refrain. On est rendu là, à ce fabuleux dôme, ça. Enfin, une longue série de milles, étape concluante ici. Ce voyage littéraire sera long et ardu, mais à la fin, je triompherai tout de même, juste de par ses cris. Lancé sur papier de feu, serait meilleur humain, moins aigri par le temps qui me dépasse, en paix, un peu plus avec ses alentours si hideux. Refrain, cela provoquera la langue que d'écrire mes faits. Comme une longue et lancinante mélodie réparatrice qui me guidera dans mes nuits de démence toutes, car, très bientôt, je sombrerai. Il me faudra moi l'artiste, alors, pouvoir puiser dans ce flot pour effacer doute. Je suis bien dans cette solitude forcée, à réapprendre jusqu'au comment marcher à nouveau, débarrassé de vous, peuplade de moutons serviles, qui arrivez à comprendre si mal, qui vous croyez tant supérieur à moi. En ce flot. Errant sans devenir. Je marchais dans les bois durant son temps de dîner. À lui ce paternel que jaillissait tant, cet ivrogne fini. Il venait manger à la maison, la sienne et celle coalisée. Faisant semblant d'aller à l'école, je partais sur le midi. On allait promener mes pas dans ces sous-bois près de cet endroit où je fus élevé, banlieue ou ville dortoir. J'aurais voulu que le temps s'arrête, ne plus vivre après. Mais le temps n'est pas ici, et dans ma vie il faisait noir. Des heures ici à me chercher dans cette forêt de ville. Chaque pas m'enfonce un peu plus dans le désespoir, écoutant musique sombre, lancinante plainte inutile, sauf à me rendre encore plus découragé. Triste histoire. J'aurais voulu suspendre ma vie à un arbre peut-être, mais même ceci ne voulait pas de moi. Clairière. Parfois prenait mon regard, mais me gardait d'y paître, comme le reste du peu que j'avais, réservé qu'à l'enfer. Devenir. J'aime être né dans ce nord du continent américain. Un certain sentiment d'y être à ma place, très exact, comme une sensation de chance de tant de moyens. Car si n'est pauvre ailleurs sur cette sale planète, ressac, inévitable s'en serait suivi. Ici, dans cette ville nordique, parmi ces citoyens aussi privilégiés, j'ai pu exister, certes, pas au point souhaité. Ma démarche poétique peut vivre, du moins en marge. Déjà mieux que de crever. De faim sur un autre continent. Soumis à la guerre-loi. Ici, dans cette ville de cette province, je puis encore rêver, même si étendu très bas de toutes échelles, suivre voie la mienne, comme je l'entends, pour l'instant, actualiser, tant mal que bien, cet idéal que j'avais tout jeune déjà, bénéficiant d'une assez bonne éducation pour écrire ma vie aujourd'hui, ses nuances, sa dérive, des arrois, et de continuer à croire en moi comme projet. Devenir.
Souvenir éperdu. Je me souviens de mes virées en ville étant jeune, en vélo, traversant la cité de part en part, arrivant dans ces alentours du centre-ville, voyant Stréum et autres créatures déambuler sur trottoirs grands. Ce fameux pont mythique près des quartiers pauvres, ces enfilades de ruelles, si sombres la nuit devenue, juste de sentir leur ambiance, son arôme un peu fauve, comme un sentiment de liberté m'envahir. Devenu l'un d'eux, juste un soir, si éloigné de ma banlieue, et revenir, presque tristement à la maison du père, lui que j'haïssais tant, dormir dans ce limiteux, sans distraction autre que la musique, si salutaire, sans trop savoir que cet appel allait gérer ma vie, car très bientôt je deviendrai un des leurs, perdu, dans le centre-ville je boutirai pour une grande nuit, qui me mènera jusqu'à aujourd'hui. Souvenir éperdu. Ciel. J'ai hâte, oui j'ai hâte qu'il meure, ce paternel abusif, cet être qui me ressemble, sans trop le vouloir, qui m'a transmis ses peurs et ses tourments, corrosif, personnage s'il en est un, rébarbatif au compromis. Tout son joug, qui en fut un de très grande terreur, je n'aurais appris que la haine, le goût de la révolte, bien que cela m'aura beaucoup servi, et la fureur, celle de ne pas me soumettre, même si j'avais révolte, de garder toujours un certain cap, vers le noir, ne jamais vouloir vraiment être heureux, trop facile, ne chercher que le trouble, le sombre, le désespoir, ces différentes couleurs, manières autres, malhabiles, pour tracer ma propre voie, sans rien d'autre, fier et fort de cet enfer, rempli de ce carburant essentiel, de vouloir prouver au monde entier ma valeur, faire que cela arrive, coûte que coûte, pour mon noir ciel. Pense bête. Ce n'est pas toujours facile d'écrire, pour moi. Cela n'est pas cette routine de travail tueuse que je pratiquais avant, même si on emploie bien, dans un milieu autre, communautaire, gueuse, devinant n'est pour moi salope, contrainte, continuer à la faire que ceci ou cela, que vide, ambiant tout autour, imposition sans fin, d'un devoir de produire quelque chose. Avide de se sentir en vie. L'on ici procède toujours, se mettant en dos une partie de nous-mêmes, frêle, d'arriver qu'à un si minime bonheur, sans amour, juste pour répondre à cet appel, petite parcelle. Plus de sens cela que d'avoir cherché à plaire. À qui donc? Il y avait ces bourgeois tous à la tête, ces cloportes du système, heureux que de te faire subir leur domination. Eux les grands, pense bête.
empreinte. Jusqu'à quel point il me laissait une place? Très bonne question. Pour que d'autres sûrs. Étais-je dans la moyenne dans ces systèmes crasses, ou que toujours, plutôt vers le bas, une parure? Certes, je dérangeais, et j'aimais à le faire aussi. Je voulais toujours me démarquer de la masse, comme dans tout le reste de ma vie. Compromis n'est pas un mot usuel pour moi. Que je fasse. Parler de moi était le but. Mais par qui? Pourquoi? Avec un porteur de valise pour nivelage assuré. Parfois, il aurait mieux valu parler à un MUA, frat, que de perdre mon énergie à conquérir les blasés. Mais je ne peux regretter ces années. Pancake, à me chercher un rôle quelconque dans ce milieu. Je crois avoir laissé forte empreinte. Ma conquête n'est pas du tout terminée. Reste combat impérieux. Un point au loin. Frugal sera le mot de mise pour les temps prochains. Partout sauf en poésie, où je m'éclaterai volontiers pour le reste de ma vie. Frugalité, parcimonie, destin. On s'en est si moins chargé pour mieux affronter ces démons qui me hantent tant, depuis que suis né. Retenue et fureur dans la démarche, assiduité féroce, langage du cœur préconisé, pour enfin juste y arriver, à cet endroit si espéré, mais qui n'existe pas. La force d'y croire elle-même nous transporte. Le but facultatif, mais aussi essentiel, qu'un objectif, un point au loin, un point brandi dans les airs, qui nous attend. Actif, nerveux dans l'acte, même si amorphe quant à la fin. Puis de tenter de savourer ce qui peut l'être, un peu, juste assez pour se sentir en vie. Le temps de croire que tout cela en valait la joie. Cette tragédie, noir jeu, qui nous fait ce que nous sommes, armés de désespoir. Flot devenant flux. Bien que j'ai essayé une grande partie de ma vie, je n'arrive toujours pas à me faire une idée exacte de à quoi peut bien servir que de vivre cette vie-ci. Et tout autre, d'ailleurs, insipide de sens, artefact, de celle des générations à venir, de clones sidéraux, sidérant à peine ce qu'ils sont, abrégés d'humanoïdes, se multipliant sans songer, incapables de vrais idéaux, juste de suivre le débile courant qui passe. Paranoïde. Déjà, ce serait bien de savoir que la procréation cesse. Cela me redonnerait espoir de savoir une fin possible. Mais là non, la folie continue. Que la loi de la paresse, c'est plus simple toujours faire, se reproduire, si risible. Je continuerai donc le reste de ma vie dans le doute, ne pouvoir jamais détenir aucune vérité dite absolue, en me collant sur la poésie, l'art des artistes sans route. Juste bon écrire leur vie sans la vivre, flot devenant flux. Délétère chaos. Parfois, il nous semble y avoir trace de synchronicité,
mais que hasards improbables sont plus. Car sur Terre, tout n'est que destruction, vaine anarchie contrôlée. Ce qui te semble être cohérent n'est que chaos délétère. Rien parfois nous émerveille, car nous ressemblons. Mais encore là, nous ne sommes tous que poussière, qu'identiques à Madato. Tous vides de sens tant. Mais cela, le petit humain reproducteur, que d'éphémère, ne veut pas le voir. Trop occupé à dominer ses frères et sœurs, partout sur cette planète de la désolation, construisant des empires à ciel ouvert, sur caillouillères et trous noirs demain. Rien n'a de sens jamais. Perdition. Je me synchroniserai qu'avec la poésie pour le reste de ma route encore à subir. Continuez vos guerres. Je ne crois plus aux humains de pacotille. Peste qui polluait ma vie depuis trop longtemps. Vipère. Finale orale. Comme je trouve ces souvenirs étranges, quelconques. En serait-il demain pour ce que je vis présentement, quand j'y repenserai un de ces jours précédant la tombe, quand je me dirai que j'aurais dû ne pas vivre ce temps? Il est probable que oui, c'est bien cela le pire là-dedans. Dans cette cloisonnée boîte environnante, penser ainsi est un terrible constat d'échec en tout point. Navrant. Comme nous ne sommes jamais au bon endroit. Hérésie. J'espère juste mourir dans mon propre lit, bien seul, sans personne pour me faire sentir coupable de rien, bien enivré d'alcool, mon démon à moi, mon lait seul, qui me prendra mon dernier souffle, et je serai bien. Sans tous ces revendicateurs de ce moi qui me fugent, que je déciderai de la journée de l'heure du trépas, plongé dans mes rêves encore. Meurtri, ici près de cette dernière seconde, finale râle, tombé au combat. En friche. Un peu de misère avec toutes ces icônes artistiques, venant que trop souvent de ces milieux bourgeois, et qui font en semblant de l'avoir eu difficile. Cirque, que tout cela pour moi. Je ne suis pas dupe. La fois où j'avais vu ce reportage sur cet homme, dit géant, né dans cette même ville que moi, lui en montagne, moi dans le bas de celle-ci, laissez-moi douter, ayant vécu la grande détresse d'être pauvre, tel au bagne, je ne peux si facilement leur donner tous ces crédits. Certes, ils ont un talent certain, mais je garde réserve. Car si leur art traduit leur bourgeoisie, alors me méfie. Celui-ci ne peut qu'être pédant et désaffecté, m'énerve. De voir tous ces gens insensés dans ces fils de riches, qui jouent un peu tous au génie, alors qu'ordinaire. Les vrais artistes sont souvent méconnus, en friche, car leurs réseaux ne sont pas les mêmes. Trop à terre. En somme, la pression de devoir les approuver, à m'en jouer, de ne plus décevoir mes amis, tous si bons avec moi, d'être conciliant sans amertume pour la postérité,
consacrer mes énergies à promouvoir autrefois, comme je le faisais avant, l'art des autres, au service. Mais façon suivant toujours trop, situation le voulant. Non, je n'aime pas ce poids sur mes épaules, artifice, que tout cela, je n'y crois plus. Bien révolu le temps. Je vous regarderai de loin, vous époumonez, soldats, mais je passe mon tour, beaucoup avant trop donné, me sens comme vidé, sans gouvernail, que désarroi d'avoir osé vouloir tenter de changer la donne, lutter contre le système en place, leur manière de défaire les talents de l'ombre en les évitant au maximum, en le regardant de haut toujours, détruisant carrière. Mais je dirais non. Je ne peux pas faire autrement. Pensâmes. Clones de clones. Ils aiment à se projeter dans l'espace et le temps, comme si tout leur appartenait, possession. Ne voulant guère le sérieux nos plus indigents, manière de se croire plus fort, longue procession. Que serait ta vie, sinon on est au bon endroit? Difficile, et longue route en vie. Pourrais-tu serein traverser ces longs tortueux chemins qui s'annoncent? Il t'en faudra du courage, juste pour ne pas sombrer. Regarde ces hommes comme ils sont abrutissants. Tous des clones de clones passés. Que poussière, que fragments de vide, inutile vie, divertissant. Certes, mais pour qui, pourquoi? Tous éphémères. Ils aiment se montrer supérieurs à tous les autres, le temps du spasme de leur vie plate. Des comédiens, tous en représentation constamment, faux apôtres de cette religion qu'est l'argent. Mourront tous demain. Œuvre Fourbir. De retour avec ce voisin bruyant dans cette chambre d'éternité. Il ne ménage pas les efforts pour m'avoir contrarié, anéanti. Ben, je m'y fais, car on suis absent presque toujours. Habiter là à nouveau serait donc problématique avec ce confini. Un jour, ils me transféreront de place, en attente, sur la liste. Quelque part au centre-ville, je boutirai donc, éventuellement. Je souhaite juste que ce ne soit pas trop loin de ma belle suite, qui m'attend toujours à la soupe impopulaire, siège permanent. Car je le sais bien qu'un jour, ce sera mon lot à nouveau, d'aller manger avec les miens, direction en bas de la ville, quotidiennement. En attendant, j'ai œuvre à Fourbir, légende à construire, bien ficelé, ce personnage public, qui finalement me ressemblera, assurément. Là, j'écoute sa musique tonitruante à ce voisin de malheur, niais, encore plus que la moyenne des gens habitant ici. Un écervelé, une autre de plus dans mes vies, qui me cause trouble sans arrêt. J'ai espoir assez m'enrager pour que je continue vers ma destinée. Bientôt. Un jour, très bientôt, je n'aurai plus à m'occuper de tout cela. Je serai fin seul, dans cette chambre éternelle, à boire ma vie,
bien écrasé dans ce lit d'infortune, sans me soucier de toi, homme moyen de cette moyenne ville, incapable et soumis. Je siroterai ma démence, savourerai mes exaltations extatiques, referai le monde au quart de tour, différai ma chambre immobile, mes courses au dépanneur programmées telles du cadran tactique, pour ne jamais plus rien vivre à froid, que du vent, que de l'inutile. Pour me le couler douce et me couler aussi, sur des heures d'opéra que seul moi entendrai, bien reclus en ma misère, isolé, incompris. J'essaierai de ne plus jamais parler à personne, et facile ce sera. Débarrassé du monde ambiant, à la dérive me laisserai perdre vie. Bien lassé de tout ce qui bouge et qui encore toujours bougera. De vous tous, humains de pacotille, simulacre de rien, poltron. Et je serai bien, et ce sera beau, et vous serez morts, tous au combat. De cette si morne vie, de ce si atone temps, où tous tournent en rond. Le sacrifié. Et le silence revint dans cet alentour autrefois bruyant, loin de ces mécréants d'humains qui m'ont tous renié. Je me morfond, misérablement attristé de moi, rampant dans les corridors qu'il me reste, en des bâtisses sous-usées. Je ne suis plus sûr d'être à aucune place. Tout est disparu. Du plus petit atome de vérité à ton regard torve à présent. Et ils ne me comprennent plus, adjugés par les saugrenus, vendus au rabais sur les autels du sacrifice, omniprésents. Puis vinrent les corneilles de la grande armée me décevoir, m'annoncer que je ne suis pas celui que je croyais. Et d'ici, je ne me fais plus d'idées, reste zen dans l'aventure noire, pour me préparer aux futurs abattoirs, et tous sans merci. Des épreuves presque toutes annihilées par vos prédateurs. Je me surprends à ne plus clairement penser, juste abasourdi. Près de tout, sauf à ça, je me désole d'être encore en vie. Fureur, plane et virevolte, désinvolture récalcitrante toujours me suit. Tempête. Ils auront fait leur chaud gras de mes frasques perdues. Toutes ces démesures encore demeurées au fond caché n'auront servi qu'à me faire peur le temps de la déconvenue. Puis maintenant plus rien que le vent sifflotant froid de mélopée. Vous ne pouvez pas savoir comme je voulais, vous tous, comme je rumine chaque jour de ma chienne de vie souvenir qui me laisse meurtrir tout au fond de ma piole, à donner frousse, comme tout ce temps qui ne reviendra plus. Et de tous ces rien dire, bien amalgamé sur mon cheval de Troie, je me sens m'éloigner d'un de moi, puis de toute réalité. L'appel est fort et lancinant. Je me devrais y succomber pour faire acte de vivre, abandonner mes armures de fausse protection, juste me laisser aller, dérivant au gré des marées montantes, des vagues trop fortes, sur navire qui a toujours pris l'eau, avec équipage de malheur, de flibustiers. Après toutes ces mutineries, je ne crains plus rien, pour que chavire imminemment cette barque noire, ce gréement trop à son sort laissé.
bateau ne fut jamais le mien, et ne pourra jamais l'être non plus. Toutes vos belles paroles envolées depuis déjà plusieurs lunes. Et que dire de vos sourires de dégoût tous, ces soirées, si déçues d'encore et toujours constater votre arrogance crasse, quelqu'une. Vos poignées de mains obligées, ces flirts innommables récurrents, avec mon restant d'âme, mon iota d'humanité, et vos manières là, ces invisibles chats que vous flattiez, cette jovialité du moment, tout cela disparut à jamais. Encore que cela fût là, qu'impasse. Maintenant, quand je repense à cette si proche époque, tant récent, où encore je vous croyais presque, où ma vie dérapait dans l'oubli, mais que juste moi ne le voyais pas, histoire débile me construisant, pour pouvoir m'y écrire un jour mon désordre, et ce début de folie, qui me gagne et ne me lâchera plus. Cette déveine, sans ménagement, me prendra le peu qu'il me reste de sanité, pour en clown me reformer, à l'image un peu plus de vous tous, pour le cirque des morts vivants. Allons donc tous enfin danser aux funérailles des hommes uniformisés. Les bruyants. Il en faut des musiques et des sons justes pour vous enterrer un peu, et tenter de ne plus vous entendre trop, ou les bruyants, sonores. Je tente de me remplir les oreilles de symphonies des temps glorieux, pour contrecarrer vos si forts bruits qui m'importunent et me dévorent. Je sais, vous ne savez pas vivre, mal élevés tous, tortionnaires vivants, mal emmanchés du temps qui vous dépasse, vous vous entourez de sons, pour vous protéger du vide, pour vous croire enfin solide dans le néant. Mais je vous entends trop, le savez-vous? Vous me dérangez, sans façon, vous me blessez. Je n'ai pas besoin de cela dans ma nuit. Ces fardeaux, bien que tous invisibles à race, détruisent, plongent tout au bord d'un désastre à venir, inévitable. Et j'ai mal, mais j'ai peur, et me sens de trop. Quand arrêterez-vous donc de causer tant de tourments? J'en perds le nord, mais j'écris. Sur ça et sur autre. Point de temps mort pour le petit poète. L'urgence de vivre m'appelle, me réclame même. Vérifie des bruits autour. Prépare mon triomphe, celui de l'homme de rien, dans le silence. Souhaite que le temps les condamne, diable des enfers. Qu'ils deviennent sourds. Je me demande comment j'ai pu à ce point fonctionner en votre société si malade, me créer même un emploi dans le milieu dit communautaire. 30 ans passés, en effet. Cela fera 30 ans en novembre. Ouais. Déjà. Comme tout passe vite. Incroyable. Content du départ. Depuis 8 ans que je n'en suis plus. Un quasi-fiasco. À la fin que ma descente. Alcool aurait décidé encore. On ne peut lutter contre cette dure drogue, noir fléau. Mais cela m'aura rendu service. Tout doit s'arrêter pour passer à autre chose. Aller à l'essentiel avant de mourir. Je me suis permis ce luxe, que les clones fuient toujours, de me reconstruire une vie, selon mes rêves, me redéfinir. Certes, cette addiction m'aurait permis enfin de me sauver. Cet emploi que je détestais tant, trop de bourgeois,
avait pris le contrôle de l'idée, trop souvent le cas. Aidé de mon ami Le Bresson, me suis éjecté, délesté de ce poids. Noir, blanc. Cela m'aura tenu occupé ces dernières décennies. Que devrait au sein de cet organisme humanitaire. La technologie ne m'aurait pas encore permis la vie que maintenant j'ai, via cette accessibilité planétaire, presque instantanée, à cette toile, ce monde virtuel, où j'occupe l'espace que je ne pouvais auparavant. Seuls les riches le pouvaient au début, meilleur ciel. Mais les temps auront fait que je le puisse à présent. Consacrer ma vie à ce que je juge la seule vraie vérité. À partir de presque rien. De mots du passé, 10 poèmes, déclamés par ma seule voix. Conquérir le monde entier. À partir d'une petite chambre, perdue en la cité, système. Permet cela aujourd'hui, pour un simple kidam. Aguerri, j'aurais donc dû occuper mon temps avant, faire semblant d'être presque comme vous tous, gardant ce rêve, poésie. Puis me voilà, soldat de la dernière guerre, et son noir blanc. Ils étaient 6. Je me souviens bien, assez. J'étais assis sur le sofa, dans un salon qui n'était plus chez moi, chez elle. Je vivais, depuis des mois, tranquille, sans dégâts, toujours sourd mais gentil, perdu mais brisé seul. Et elle téléphona. Ne m'en suis pas rendu compte. Soudain, il cogne à la porte. Plusieurs policiers. On me sort de force de là, pour mon bien, et donc j'obéis, je me change. Devant un des leurs, obligé. Ils étaient 6, plus ou moins gentils, très directifs, pour m'amener de force à l'hôpital. Leur décision. Mais ce que je ne savais pas, c'est qu'elle, moi naïf, venait de parler avec mon frère, lui disant cette option, comme étant la meilleure dans cette situation. Et oui, mon propre frère de sang me faire un pareil coup bas. Imaginez que je ne lui reparlerai plus jamais. Elle m'a trahi pour vachement me jeter de chez elle. N'oublierai pas. Boire que seul. Morale de cette histoire, il faut toujours boire que tout seul. Si l'ivrognerie revient dans ta vie, éloigne-toi vite de ceux qui se disaient tes amis, même de ta famille. Eux ne veulent que te contrôler toujours, se cachant sous leurs airs mielleux. Tous des policiers en puissance, agents de la paix sociale. Pire que les hommes en blanc des asiles, voulant rectitude. Donc, si tu rebois, petit poète, va te cacher, très vite d'étale. Ne reste pas près d'eux, ils ne comprendraient pas. Prude, ils sont tous quand viendra le temps de pouvoir compatir. De toute façon, ils ne peuvent comprendre un alcoolique. Ne bois jamais avec personne. Règle 1, ne plus interagir, aucunement jamais. Tiens-toi loin de tous, pratique la fuite. Et bois, et saoule-toi, et savoure ce rare plaisir des ivrognes. Et tu sauras bien, heureux autant que le bonheur se peut. Ivre, mais conscient de ton état, seul, mais serein,
vague besogne, écriture spontanée, et ne te retourne plus, vague à ta dérive. Pour que blessé. Et ça continue, comme si cela ne pouvait jamais s'arrêter. Les invectives, les remontrances à outrance, les ragots, de toutes sortes, reproches véhéments de ces damnés qui se croient tellement au-dessus de moi, les saligots. Pour cela, et pour multiples autres raisons, je resterai dans l'ombre de moi-même, à attendre le développement de cette histoire de fou. Content d'être loin, bien abrité, je me saoulerai de leur mépris comme d'un médicament. Et cela ne s'arrête plus. La finale de la finale, finalement. Pour que personne n'oublie de me haïr comme il se doit. Pour en rajouter encore une couche de plus, débilement. Allez, rajoutez encore un peu plus, vous êtes les rois. Cela ne pouvait pas juste se terminer si facilement. Cela aurait probablement sonné louche à vos oreilles chastes. Il vous fallait détruire encore un peu plus, autrefois, juste pour le plaisir de la chose. Bêtement humain faste. Il se fait tard. Je n'ai jamais écrit dans ma vie de poète inutile, à ce point pour rien. Tout public disparu, volatilisé, et personne ne semble porter intérêt à mon style que je suis développé. Silence radio, me sens rejeté. Sûr que je ne fais plus grand-chose pour être reconnu, mais tout de même, juste d'écrire autant devrait faire que l'autre, les proches, les amis, s'intéressent. Venu le temps et du grand et unique silence qui m'exaspère. Je n'avais pas nécessairement prévu le tout, désarçonné. J'en ressors, mais aussi animé d'une hargne inarrêtable. J'ai donc décidé de ne plus vouloir mes poèmes affichés, resterai dans l'ombre de l'ombre, devenu inaltérable. Maintenant sont mes cris, maintenant que j'ai la force de continuer ainsi, sans personne, tel en un cauchemar, je poursuivrai, cas à un cas, cette route seule, m'efforce chaque jour de me convaincre de rester. Il se fait tard. Pour enfin respirer. Je m'auto-suffis dangereusement, pour le moment, en espérant que le temps me donnera raison. Sinon, ce sera l'effondrement inévitable en tout. Sagement, je me place au bord de la confiance. Mais ma raison doute un peu beaucoup du résultat. Que du verbiage, empilé en tomes multiples, que du vide mis en mots, que de folles pertes de temps, me croyant babillage sur papier nécessaire, voire essentiel, mais synonyme. Plus personne ne s'intéresse à ce que je fais, perdu dans la masse qui assomme. Je persiste à leur parler, mais ils me regardent tous de haut, et j'y parvenu. Me reste le faire semblant, pratique toujours, immunisé, contre leur désintéressement en partie, mais abasourdi par ce simple état de fait. Que vais-je faire de ces amitiés? Il me faudrait tous les éjecter de ma vie, un coup parti. Faire le ménage dans mon entourage, pour enfin respirer.
ton regard, je t'y vis. Tu ne peux plus me mentir. Que tu ne crois plus en moi, que tu te sens prise ici. Même si tu m'as dit le contraire, je ne te croirai pas. Fuir reste ma seule option. Mais je ne le fais pas. Engourdi. Je suis par le seul temps qui passe, la lourdeur de tout. Mes boulets que je traîne contre marée et tourment. Mes délires en filigrane, toujours bien présents. Surtout, ma juste folie ordinaire de tous les jours, tout bêtement. Mes désirs de grandeur, mes allures de ne rien vouloir, ces guerres intestines qui n'en finissent plus, l'ardeur de mes non-dits, de ton sourire songé, tout pour croire que vous n'êtes plus là, que le temps est mort. Fureur, ont tout disparu, que la médiocrité crasse environnante, comme quotidien compagnon. Rien de très concluant, mais je l'ai bien vu, qu'il n'y avait plus rien à voir. Tuante est ton humeur, ravageur ton ton, me reste que le néant. Il me faut toujours rester comme totalement enragé, juste pour pouvoir continuer à vivre, sereinement. Sinon ce serait l'effondrement certain, programmé. Je me dois donc de souffrir pour cela, sans arrêter. Je ne peux qu'être juste bien, cela m'est interdit. Ces affres de la vie le valent ainsi, condamnation. Appelez cela comme vous voulez, mais cela ici, et ce depuis né, affligé de ce mal, sans autre option que de suivre la lenteur de la souffrance innée, celle d'aigus, des troupes en bas de votre dite échelle, qui ne peuvent que survivre, à pu respirer, fatigués de se battre, mais ne sachant que cela faire. Usuel, vite devient cette façon de subsister et de traverser pourtant les mêmes chemins que vous, voyant si noir, ne pouvant faire autrement. Tel un poids, une calamité, leur vie se résume à subir. Rechercher le désespoir. Damnation. La damnation des dieux est éternelle et incontournable. Personne ne pourra les en faire dévier, comme sur des rails. Se dirigeant tout droit vers ces murs, guidés par les diables, ils se frotteront à vous, mais jamais ne pourront voir ces rails. Ils sont nés souvent de parents tels que, mais parfois aussi tels que moi, forgés à même la tristesse des autres. Ceux qui se croyaient si forts, géniteurs toujours si froids. Je me souviens quand la condamnation est tombée. Faute était devenue toujours toutes les miennes, damnation. Tomba donc un de ces matins trop ensoleillés, rue du doute, leurs paupières lourdes comme des jugements, opinions, mais vite crucifièrent sur place ce jour-là, coûte que coûte. Et cela les libéra, et cela les rendit calmes, eux extatiques. Et depuis cet infernal matin d'une ville où perchait trop, je me suis senti défaillir, puis renaître. Le démon apathique m'a pris sous son aile depuis. Et depuis, j'ai le cœur gros.
prétends-tu m'inquiète un peu plus qu'à l'habitude. Bien que je n'aime point cette saison, plus cette année, je me sens démuni face à ce qui s'en vient. Ma fortitude est en chute libre. J'avance lentement, sans trop regarder. Les vagues et les tempêtes arriveront très bientôt. Juste au seuil je suis présentement, sur le bord de tout, anxieux, car je me suis plus fragile que jamais. Je n'ai plus le luxe de redescendre encore. Il me faut surnager, faire mieux. Car si les affres du système continuent leur farandole, éminemment, je devrais en prendre acte. Tout sera si faux, si déréglé dans ma vie. Mais j'ai peur, de moi surtout. Folle atmosphère règne aux alentours. Me reste ce peu de flou, que sont mes instants d'écriture pour me rallier au réel. Beaucoup de jours encore à devoir plier, et faire petit. Le temps que les grands vents passent tous, informel, ce poème-ci. Pour la route, au cas où. Restant de nuit. Noir envoûtement. Tout se déconnecte tranquillement de ma personnalité. Ne me reconnais plus dans qui que ce soit, évitement. Je pratique au quotidien pour reporter la fuite annoncée. Mon cœur n'y est plus. Mais l'a-t-il déjà été, justement? Je regarde aller votre cirque et plus rien ne me fait rire. Le peu de bonheur que j'y trouvais avant est disparu. Tout me semble sans vie, morne et atone, plate à mourir. Je me projette dans le temps, manière de fuir convenue. Et je vois tous ces singes qui s'inventent des réalités, foncer droit vers le vide. Car que cela est, que cela peut. Puis les voir au loin disparaître, avec moins de la moitié du quart de ce qu'ils étaient avant, quand allait mieux. À peu près dans ma vie, quand mon cœur battait la folie. Mais ces temps-là ne reviendront plus jamais maintenant. Révolue cette époque, cette naïveté proverbiale du Tommy, ne restera à présent que le froid sidéral. Noir envoûtement. Conséquent. On se retrouve un de ces jours à se demander pourquoi sommes-nous rendus là, à cet endroit bien précis, à ce moment de notre vie, les choses s'enchaînant, loi cosmique des réactions successives, que tout a un prix, et que le fait d'accepter ou non sa vie présente ou de fuir ne dépend pas de beaucoup. L'humain protège ses acquis, à la minute près de ce qu'il croit être, pour ne pas détruire le peu qu'il est à ce moment-là, pour tout à l'heure aussi. Un lot de stagnation potentielle, dilemme fréquent humain, que de choisir entre déguerpir ou rester sur place, protégé par le simple fait d'avoir réussi à y arriver. Mais le destin commande parfois aussi des changements radicaux, armé que de ce seul savoir. Alors qu'en agir, rester quoi? Figé, surtout. Si comme moi, les coups de tête furent fréquents, quelle décision prendre ou non, avant de bêtement crever? Combien encore de fois de cap changer pour être conséquent?
Imprécation. Disparu, je resterai devant ce trop-plein de manigances. Comment faire autrement depuis la dernière altercation? Je ne pouvais plus leur parler, ni même par inadvertance. Et celui, non, ce temps est bien révolu. L'imprécation suivra son chemin maintenant. Elle est libre de détruire, souvent trop en lutte. Fini ce temps, puis à présent ailleurs. Au volte-face n'y prend plus rien, n'aurait fait que fuir. Mais avais-je d'autres solutions? On se monde ira ailleurs. Ne me vois plus, non, car il ne faut pas, question d'honneur. Daignez même vous répondre à présent, plutôt en crever que de retourner en arrière. Vous n'existez plus. Ce cœur que vous sembliez avoir en fait que l'heure, si vive vacuité. Mais je regarderai ce que vous devenez tous, vous y pirez, aussi loin que je pourrai, pour être sûr de ne pas revoir, vous aussi les visages de menteurs, vos faces nulles à chier. Mais je n'oublierai pas, il ne le faut pas, et tout sera si noir. Vice sans fin. Dialogue avec moi-même est devenu mon écriture. Un peu normal, je frotte toujours à côté de la plaque. Il aurait été surprenant que ce soit de différentes allures dans ce dit milieu si fermé de la poésie. Je suis Patraque, dans ce monde qui ne veut pas de moi. En l'écrivant, je m'en réapproprie une certaine partie, si minuscule. Mais cela me va, du moins pas le choix. Ainsi vacant à écrire ce genre de dit testament me sent monticule. J'aurais cru cela pouvant être plus différent au départ, mais comment cela aurait-il pu être, étant qui je suis? Rien ne m'est donné en ce bas monde, sueur et effort, doit exhiber constamment, juste pour vivre moi aussi. J'ai choisi, ce sans le faire vraiment que la démesure, comme la seule manière, méthode, et elle me sied bien. Je n'en veux pas de vos vies de mascarade, armure. Vivre ainsi ou pas du tout, enfermé en moi, vice sans fin. Siffreuse. On n'en est pas à une catastrophe près ici-bas. Les uns formulent des rêves sans trop y penser, les autres deviennent cadavres dans ce fatras pour que bien peu de choses faire et devancer, toujours par l'heure du temps, perdu dans le procédé. On écoute des musiques pour nous calmer, ahuris, de constater l'extrême agonie d'eux ayant précédé ces ancêtres de l'intemporalité au perché depuis. Mais qu'ont-ils donc de mieux que moi, ces pleutres, à part quelques bribes de bonheur en canne éparses, et cette fin de chanson qui n'en finit plus, qui calfeutre mes moindres peurs de votre vie, si perdue dans l'espace? Non, je ne me vois plus animer vos temps libres tous, ou distraire, comme le fou du roi le ferait, arbitraire. Cela au départ, moi qui forçais le temps, avait si frousse. Mais là, en paix, je vais, omnibulé que par l'allure de l'air. Jouer le jeu. Il y a ces conventions que vous tenez pour acquises,
ces manières de supposément vivre qui me causent tort. Mais cela, vous ne le voyez tout simplement pas. Surprise, pour moi de les savoir toutes requises. Sinon entendrez fort vos cris de désapprobation, vouloir de ce pas me transmuer, me ramener dans votre droit chemin, à vous dictateurs saints. Il y a tout ce que tous devraient savoir toujours, votre réalité, et vos agissements dans telle ou telle situation. Très malsain serait de vouloir en déroger. Ces non écrites lois prévalent dans ce monde de singes parlants, où les plus forts décident. Je ne laisserai pas trop enfuroppé par l'instinct animal, mais je devrais aussi céder à votre folie, sinon ce serait un suicide. Que de penser fonctionner si droitement de faire vos sentiers. Alors il me faut absorber l'idée de devoir être infirme un peu, juste pour traverser passablement bien vos passages balisés, juste pour ne pas trop susciter d'interrogation. Je joue le jeu. Pacte poétique. Espérons que demain encore j'aurai le goût de continuer, que, une fois atteint ce cap imaginaire des centaures, je ne me mettrai pas à m'autodétruire une fois de plus, lié par mon pacte poétique éternel, et pouvoir suivre, à tonnes, le reste de la route qui m'appelle. Juste ne pas sombrer, quand j'en ai bien pourtant une envie folle, cœur démuni, devant ce si grand travail que dans le vide, toute vacuité ouverte devant moi, trop béant, avalé par la vie, meurtri. Espérons que le cœur y sera tout à l'heure, demain aussi, que l'inspiration se laissera encore apprivoiser facilement, pour que je ne manque pas de carburant, pour que ma folie continue de bien se canaliser ainsi, que j'évite l'isolement, total et final si j'arrête d'écrire, pour éviter la rechute de temps, la redescente encore et encore. Bien blasé, je me désole, mais cela pourrait être tellement pire autrement, justement. Puisse le navire voguer encore longtemps, qu'au ras du sol. Noir si sûr. À force de lire des poètes de plus en plus noirs, cela me conforte dans cette voie, se dit chemin. Comme je suis ainsi à l'abri du monde, un miroir, de m'être ici souvent trop morne en réalité. Destin. Il peut sembler loisible à certains de vous autrement, mais pour un gueux né là où personne ne devrait, cela réconforte un peu et continuerait paisiblement, bien que partiellement, à délirer ma vie, l'inconcret, qui me semble si menaçant, me semble si amical, presque un genre de brome, cataplasme temporaire, sur de buantes blessures, juste au bord du viscéral bonheur que cherchent tant autres sbires grégaires. Sur un navire géant, je m'étais embarqué, mutinerie, multiple plus tard. Je me suis à l'eau jeté, poisson apprenant à surnager. Le temps avant de couler ici. Par ces poèmes, je flotte encore un peu, sans un son. Marqué. De plus en plus je m'efforce de tout voir que sombre. Je ne veux plus aucune lumière nulle part, que la nuit. Pour des jours sans but, un peu de paix,
La pénombre me sied, me plaît. Les vides du noir me protègent. Bien sûr. Si je pouvais décrocher le soleil, je l'en tirais illico, quitte à mourir du plus grand froid jamais ressenti. Mais je m'en cache, comme je le peux. Cela a défaut. Je n'aime pas cette vie, mais la seule que j'ai, là, ici. Je répandrai mon infortune sur tout ce qui bouge. Vous n'aviez juste qu'à ne pas être là, car je suis marqué du sceau de la mort, de la folie, ne plus que voir rouge. Voilà pourquoi je recherche dans le noir, pour compenser. Je ne vis qu'en toujours décalage avec la nuit, une alliée. Mais je suis devenu si là de juste passer le temps, aigri, perdu dans mes chimères, sans repère, tous volatilisés. Me reste que le vide. Cette page, ce lecteur un jour. Poésie. Parmi la plèbe. On n'en vient qu'à se penser seul au monde parmi la plèbe. Que notre empreinte, si l'on est une, sera si superficielle, que même un vulgaire grain de sable, pris hors sa glèbe, demeurera toujours plus important que nous. Artificiel. Façon de se voir, manière de se diminuer, mais bien là. Tout cela que du vent, que du vide, sur des routes noires, priant la tourmente. Le moyen n'en fait pas de cas. Mais toi, petit poète, que ferais-tu demain de ce désespoir? Te laisserais-tu couler comme une bouteille flotter au loin? Ou tout simplement ne rien dire, juste suivre les courants? Il n'y a pas de réponse à ce que j'avance. Mais cela certain, tu ne peux rester simplement là. Ton rôle est ailleurs, dehors. Il y a le vide ambiant, le trou noir de tes peurs, tes douleurs. À venir. Ta vie qui finira, tes amis qui t'oublieront, et que toi, perdu dans cette trop grande fanfaronnade, armé de fureur, pour le dernier combat, celui que tu ne peux gagner. Et moi, poésie cataplasme. Cela faisait 2 jours que je n'avais pas dormi, trop allumé par mes addictions. Perdu la réalité, je me dirigeais tout droit vers un mur, amoindri, me laissais dériver, inconsciemment déconcerté. Je buvais à cette époque de la bière très forte, celle que les ivrognes boivent à fort pourcentage. Il y en avait des dizaines par terre, nature morte. J'y allais à coups de 40 gorgées, comptage. Important pour moi, calculateur toujours. 4 par jour minimum je prenais, grosse bouteille, toujours sous ma priorité. Pas une science exacte, mais presque. Mon calmant, médication, merveille. Cela arrivait donc peu de temps après le sommeil, enfin retrouvé. Pilules aidantes, puis le désastre, la chute dans mon sang, une mare. Le dur réveil. Et le déclic suffit, et j'ai arrêté. Puis poésie cataplasme. Remplir le vide. Mais chaque jour, je veux boire, et je le ferai une nuit. Mais
Je retarde le décompte final, jusqu'au chaos, pour voir si la vie vaut la joie d'être vécue. Par mes poésies, tant que je garde la foi, tout ira si bien. Sinon, sourd, je n'écouterai plus que mes démons, encore succombrés. J'ai hâte de sentir cette première gorgée passer. Descends, me remplir le vide, faire de moi une esclave, heureux saoulé. J'idéalise ce moment, tu penses souvent, tu iras comprendre. Pour quiconque n'a jamais connu ce bonheur, cette altérité, ce sentiment de bien-être, cette mixture sans pareil, enfin, très bientôt je le saurai. En attendant, j'écris. Vis tout à froid, comme vous, clone clivé que je étends. Plus aucun frein ne me retiendra sous peu, ce sera l'apothéose, le nirvana. Et j'écrirai mes plus beaux poèmes, ils seront grandioses, et tout sera merveilleux. Et vous serez loin, et moi juste là, sur le bord de la déroute, affalé devant la falaise, virtuose. Alter état. Dernier poème de ce tome, ça. Accomplissement, certes. La folie de vouloir marquer l'histoire, d'être enfin vivant. De ne plus dépendre du bon vouloir des hommes inertes, ces pauvres moutons si serviles, tellement abrutissants. Je me vois comme sur une autoroute, accumulant mille, dévalant vos pentes et descentes, puis fort péniblement remontant les pires, armé que de mots. Fini de faire le fil, le poète du bois de la ville s'en revient, bien droit devant, regardant dans les prismes et les loupes tout alentour, déformantes réalités reformées en strophes, vers et rimes. Je vous lance mes misères, reformatées en poèmes vautours, qui sauront vous happer, vous détruire. Est-ce un crime que de vouloir l'absolu, que de chercher ce qui n'est pas, bien pendu au bout de cette corde virtuelle? Le mets ici vit, reprend goût à vous haïr tous. Mon carburant, alter état. Je serai le démon de la veine. Vous serez mes pires ennemis.